Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-nneɣ, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro ouvert, asawaḍ yelli. Surfet-iyi, sya ad ɣiwleɣ bac akken ad d-uɣaleɣ di lweqt, yeɣli-yi-d yiwen weɣbel, ilaq ad t-fruɣ s lɛejlan. Donc, d ayifi lansiɣ le direct waḥed nnuṣ n ssaɛa uqbel, teslam-d i ṣṣut kan, dɣa lmuziga. Tura aql-aɣ nuɣal-d, donc, bac ad d-nawi awal ɣef lɛid, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, anda tzemrem ad d-tikim ula d kunwi s ttawil n Viber, akken nwulef, ad d-nawi surtout ɣef uẓɣal, d aẓɣal mačči d kra. Dagi di tmurt n Leqbayel, dagi Tizi Wezzu, Tizi Wezzu dɣa, yiwen uẓɣal annect, iḥma lḥal mačči d kra. Tella diɣenni un peu d'humidité. Voilà, parce que tella tmes, aṭas imekwan i tekker tmes ussan-agi, la protection civile, srabes n leɣwabi, atnad mačči d lḥala. Surfet-iyi, ṣṣut yella-d, inwet-iyi-d ma iqeɛɛed ṣṣut neɣ xaṭi. Surfet-iyi, inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, bac ad nkemmel, abɛaḍ deg-wen ad iyi-d-yini ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Voilà. Nniɣ-awen, times tekker aṭas imekwan, ass-agi d ass n lɛid, lɛid amerbuḥ, lɛid n lehna, ncallah i kunwi akk d tarwa-nwen, aytmaten-nwen, taysetmatin-nwen, wid i wen-yettilin merra, anda ma tellam, i tamiwin imxalafen n ddunit. Nettmenni, tanemmirt Myriam akked Racid Awari, i d-yennan belli 5 sur 5 le son. Tanemmirt, u mebruk lɛid-nwen akken ma tellam. Donc, ass-agi d lɛid, dagini i Tizi Wezzu d lɛid, ur telli d lɛid. Acuɣef? Parce que ur twulef ara leɛyudat i nwulef dagini di tmurt n Lezzayer, ɛla ǧal aṭṭan n coronavirus yettnernan mkul ass, d imeyyaten i yettaḍnen dagi di tmurt n Lezzayer, d ayen imahat i d-ittawin iɣeblan, ladɣa di srabes n tezmert. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Ass-akini, gar yiḍelli d wass-a, yennerna diɣen waṭṭan-akini s 563 yemdanen yuḍnen. D ayen yessawḍen tura 30394 yemdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer, ad ten-yecfu Rebbi. 10 wwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, d ayen yessawḍen ar 1210 n yemdanen i wwḍen leɛfu Rebbi dagi di tmurt n Lezzayer, i lǧerra n waṭṭan-agi n Covid-19. Wid yeḥlan 455 gar yiḍelli d wass-a, lḥemdullah, wa d-ifk Rebbi ccfa i wid i d-yeggran. Wid yeḥlan akkit ar tura iduwan di sbiṭrat, 20535 yemdanen. D acu, llan waḥed 65 nḍerren cwiya, atnad i réanimation, donc wigini nḍerren kter n wiyiḍ, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. D acu ara d-nini kan? Ad d-nini d lɛali wid ara yettḥadaren ɣef yiman-nsen. Ass-agi lɛid ur d-telli ara tẓallit di leǧwameɛ, axaṭer aṭas i ikukran, nnan-ak leǧwameɛ ma fetḥen, yezmer lḥal ad d-yuɣal waṭṭan kter n wakken yella. Leqhawi mazal ur fetḥent ara, ḥaca fetḥent ar tewwurt kan, sserbayen-d lqahwa ar zdat tewwurt. Ma d ayen nniḍen, ass-akini ur ftiḥen ara lmaḥellat, qlil wid ifetḥen, qlil, mais vraiment, c'est rudimentaire. Ula d les boucheries, tella waḥed n snat neɣ tlata i walaɣ akka fetḥent ass-akini. D acu ara d-nini diɣenni i lɛid? Iǧenǧunen n warrac imecṭaḥ, les jouets ulac, diɣenni ur ten-ǧǧan ara ad xedmen, axaṭer ma ulac diɣen aṭṭan-akini ad yennerni kter. Donc, hata amek i iɛedda lɛid ass-akini. Llan wid yezlan, llan wid lketra ur zlan ara, ladɣa wid izedɣen di lbaṭimat ur zlan ara. Llan kra akkagi, acuɣef tamezwarut ɣlay lmal, tis snat, diɣenni llan les conditions anda ara yezlu lbaṭima yiwen yeṣɛeb aṭas. Donc, d wakini i bɣiɣ di lmezwir ad d-nawi akka pour placer, planter le décor, akken qqaren s trumit, c'est-à-dire hata lweḍɛiyya akk amek i tella, lḥamu, times, leɣwabi, rnu-yas lkuruna, rnu-yas ccedda-yakini diɣenni yemxalafen, leɣla, donc c'est très difficile, ussan-akini lḥala tuɛer bezzaf. Axir yiwen ad yettḥadar iman-is, ad yeqqim deg uxxam, ma ur yesɛi ara ccɣel berra, axir ad yeqqim deg uxxam. Ma mačči d iṭij d kuruna, ma mačči d kuruna d kac ḥaǧa nniḍen, ilaq yiwen ad yettḥadar iman-is s waṭas. Donc, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ, bɣiɣ, ma tebɣam, ad d-nuɣalet diɣenni ɣef temsalt-nni yeɛnan le championnat, tilɣuɣa, akken teẓram teḥbes-itt dayen officiellement la CAF, le bureau exécutif la FAF, la FAF i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, teḥbes-itt, meɛna ayen i d-tewwi, la décision i d-tewwi, ur tt-ruḍan ara akkit tirebbuyaɛ yemxalafen, ladɣa tid iwalan akka am Lmuludya n Lezzayer, neɣ Sṭif, neɣ JSK, iwalan belli zemrent ad awint championnat amer ad tkemmel tilɣuɣa-yakini, meɛna teɛjel, tefka le titre de champion i CRB, alors que tesɛa 3 points d'avance, alors que llan azal n 24 les points possibles i tiyiḍ bac ad d-uɣalent u ad awint championnat. Donc, d wakini, tella aṭas les critiques ɣef wayakini, diɣenni Sṭif ur s-yeɛǧib ara lḥal imi ad telɛeb la Coupe de la CAF, alors que tenna-yak normalement d nekk i yesɛan lḥeqq ad leɛbeɣ deg umkan n Lmuludya n Lezzayer la Ligue des Champions. JSK iɣaḍ-itt lḥal, ay axaṭer mazal ur sɛeddan ara les décisions disciplinaires i ixuṣṣen ama d Lmuludya n Lezzayer, ama d CRB, ama d Sṭif, amer ad xedmen les décisions yeɛnan ayakini, imi ahat la JSK ad tplaṣi iman-is ar zdat, deg umkan wis sin, imi ahat wa ad telɛeb la Ligue des Champions. Donc, c'est un fait accompli i yettwaxedmen i les équipes. La FAF tdisidi, twala akkagi, yiwen umḍebber n Lmuludya yenna-d belli finalement la FAF mačči d l'intérêt général i tetbeɛ, tetbeɛ l'intérêt particulier, tefka championnat i CRB, tefka tessuli-d des équipes, anda tura le championnat ad yuɣal s 20 trebbuyaɛ, 20 trebbuyaɛ, lmeɛna-s aller-retour 20 temliliyin, anda d 40 temliliyin wara tent-ileɛben akkit, rnu-yas les matchs de Coupe d'Algérie, taqbuct n tmurt n Lezzayer, ula d tinna diɣen d timliliyin, rnu-yas les éliminatoires n la Coupe du Monde, amek ara d-yili akkit ččekčuka-yakini? Aṭas i d-yewwin awal ɣef waya di les médias, ladɣa di tilizyuwat neɣ les chaînes de télévision, akka am Lheddaf, anda yiwen uleɛɛab aqdim yettwassnen diɣenni s wayen d-yettawi ɣef wayakini, Mass Ɛli Ben Ccix, un ancien joueur yettwassnen di Lmuludya n Lezzayer, yewwi-d awal ɣef wayakini, yewwet-d s leqseḥ di la FAF imi texdem akkit ayakini. Donc, d acu awen-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac, d wakini kan i wen-id-uqmeɣ, i wen-id-heggaɣ ass-akini. Il n'y a pas grand-chose, on n'a pas réussi ad d-nawi des déclarations. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa, wwiɣ-d ɣef les pages Facebook, tesɛa page Facebook, anda xebbreɣ-d d acu, parce que c'est les pages Facebook-akini tabaɛent la JSK, c'est des fans la JSK. Donc, nekk imi d-hedreɣ iḍelli, nniɣ-d, neɣ seg iḍelli, Nniɣ-d belli les pages-akini d acu i d-xedment comme réaction mbeɛd mi d-décidi la FAF. Yiwet la page ur s-yeɛǧib ara lḥal mliḥ, tewwet-d deg-i s yir awal, d yir awal ur ilaqen ara, d lɛib, d lɛib fell-asen. Hata qqaren-as la page-akini JSK fan akini. Est-ce que dɣa d les fans wikini? D acu i d-nniɣ? Nniɣ-d kan, nniɣ-d belli la page-akini tféliciter le staff technique n CRB, lmeɛna-s tféliciter CRB imi rebḥen championnat. Nniɣ-as yeɛjeb-a amek les fans n la JSK i iḥemmlen mliḥ la JSK, zeɛma ad féliciter un adversaire n la JSK, lweqt ideg la JSK justement tenḍer s les décisions akini n la FAF. Nniɣ-d ayen akka, ketben-d akk ayakini, a lkelb, a lkelb, a lkelb, a lkelb. Wid ur d-rrin ara s yisem-iw, mi nekk ad ten-id-adreɣ directement, parce que déjà ur d-fkan ara ismawen-nsen, u diɣen ttmenasin, ttmenasin, ur ẓriɣ ara, akken t-id-nniɣ zgelli, ay ibrun, akken xal Leqbayel-nneɣ. Voilà, ma d tagi la page, tura, nekkini nniɣ-as, la page-akini, as-semmiɣ i tura, imi tḥemmel à ce point CRB, as-nsemmi kan la page les fans du CRB. C'est wagi ṣṣeḥ, hata beddleɣ-tt-id akkagi, les JSK fan teqqel CRB fan. Akkagi, c'est plus juste, neɣ xaṭi, neɣ d acu i twalam. Voilà. U surtout, acu ɣef i d-nniɣ ayakini, parce que menasin-iyi-d bac, ur ẓriɣ ara d acu ara d-iwin fell-i, ad d-qellben, neɣ ad snulfun, neɣ ur ẓriɣ ara. Nekk ad sen-iniɣ, igenni teṭṭfem f uqerruy-iw, sersut-tt-id. Kunwi yessawaḍen akk i tmital-nwen, parce que llant les pages am tikkini, tessawaḍem même les symboles n la JSK les plus sacrés, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, kra ileɛɛaben, bla ma ur d-rreɣ-d ismawen-nsen, ur ten-id-ssikiɣ ara i temsalt-akini, tessawaḍem, tettprovokem-ten, teqqarem-d yir awal fell-asen, d acu i d-mazal? Alors, d acu i d-mazal, d acu i wen-id-mazal? Ur d-igri leɛǧayeb amek ken-ttabaɛen, ma dɣa d ṣṣeḥ wikini wen-srusuyen j'aime, ça veut pas dire ḥemmlen-ken, bac kan ad tebɛen d acu i d-teqqarem, kunwi ad d-txerbḍem snat, sin wawalen s taɛrabt, yernu d acu d taɛrabt, niveau n taɛrabt-nwen tfuḥ, d yir awal, d anɛal, d axejjem, aḥlil, aḥlil. Amer d lebɣi tzemrem ad txedmem mi tesɛam akka 35 000 fans, amer d lebɣi ad txedmem ayen lɛali, bac ad tuɣalem ula d kunwi c'est des exemples. C'est des exemples n wawal lɛali, n wawal ibennun. Mi kunwi textarem nneɛlat, axaṭer ur wen-yeɛǧib ara yimḍebber amezwaru n la JSK, mačči Crif Mellal, kra n win ara d-ibedden imahat ar tama-s, f lḥeqq, f udem n lḥeqq, ilaq ad ula d winna, ilaq ad t-teččem, aḥlil, aḥlil fell-awen. D wagi kan zemreɣ ad t-id-iniɣ fell-awen. Tella une page nniḍen qu'on respecte, yeɛni, c'est une très bonne page. Takini, d nekk i iɣelṭen, imahat, qqaren-as JSK seul contre tous, d yiwet la page lɛali, tettawi-d des informations, tettpartaji-d des images, tettpartaji-d aṭas n leḥwayeǧ, tettxebbir-d ɣef la JSK. D acu, nekki, imi kecmeɣ ɣer les pages akini ad waliɣ d acu i d-wwin-d ɣef la décision n la FAF, ur rriɣ ara ddehn-iw belli wwin-d yiwet, wwin-d ɣef, wwin-d une analyse, un point de situation, une synthèse, nekk ur rriɣ ara ddehn-iw ɣur-s, ɣef wayakini xedmen-d, donc, une sorte de mise au point, une sorte de mise au point, yessawel-aɣ-d yiwen-nsen zgelli, nesla-yas, tanemmirt-ik, on respecte le travail-nnes, imi nwala mbeɛd, effectivement, wwin-d l'analyse akini, nnan-d a weldi, nekkni, tudreḍ-aɣ-id, akka tettwalim dakini, mais lḥaqiqa, newwi-d newwi-d une analyse ɣef wayakini, nezmer même ad awen-id-awiɣ le titre-ines, amek i t-id-wwin. Voilà, ha-t-a d acu i d-wwin, ur rriɣ ara ddehn-iw, ur t-walaɣ ara. Donc, les instances footballistiques algériennes déclarent CRB champion Corona 2020. Umbeɛd, wten-d, nnan-d lḥaqiqa, mačči d tiyita i d-wten, nnan-d la réalité des choses. Donc, ad sen-nini, surfut-aɣ, imi ur rriɣ ara ddehn-iw ɣer wayakini, ur rriɣ ara ddehn-iw ɣer temsalt-akini. Donc, ad sen-iniɣ surfet-aɣ, neɣ semḥut-aɣ. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, les mises au point-akini. Llant les pages nniḍen i d-yewwin akkagi, JSK Fan, ha-t-a d acu i d-wwin, مبروك فرانك دوما وسليمان رحو تتويجهم بالبطولة. دوما normalement يدي بطولة معانا، لكن ممارسة الفشل وأخوه حرمتنا من ذلك. يا حليل، يا حليلي، يا حليلو. Voilà. Donc, nniɣ-d, ha-t-a d acu i d-wwin, donc, en quelque sorte, féliciter CRB, iɣaḍ-iten lḥal, umbeɛd wwin-d ayen d-wwin, rran-aɣ d aqjun, rran-aɣ d ayennat. Eh ben, nekkni, on se tait pas, ur nessusum ara, ticki ara ɣ-id-awḍen kra n leɛbad, bac asen, mačči bac ad nexdem un bras de fer yid-sen, xaṭi, mačči bac ad ten-nenɛel nekkni akken ɣ-id-neɛlen, xaṭi, ad sen-nini awal n lewqam, awal n ṣṣwab, bac ad d-uɣalen ar ubrid. Parce que lxedma akka txeddmen, lkeṛh i ttdéveloppin les pages-akini, ma ur ttamnen ara, ma ttamnen s Ṛebbi, dɣa ilaq ad agaden belli ma xeddmen lḥaǧa mačči d ṣṣwab, qqaren-as d langage religieux, mi ara ticki ara txedmeḍ i yiwen lḥaǧa ur yestahel ara, qqaren-as, surfet-iyi, atan ttuɣ-t, لا إله إلا الله محمد رسول الله. D lmunkar, lmunkar, voilà. Mi ara d-tiniḍ yir awal ɣef yiwen ur t-yestahel ara, d lmunkar i txedmeḍ deg-s, Ṛebbi ad k-iḥaseb. Donc Ṛebbi ad ken-iḥaseb akk ɣef wayagi i txeddmem akka, i tsuqam. Ma ur tettamnem ara, c'est encore pire, parce que aql-aken, c'est des anonymes, ur ken-ssinen ara yimdanen, meɛna ar yiman-nwen, ad teẓrem iman-nwen, ad d-yaweḍ wass ad tḥeqrem iman-nwen, imi ad twalim d acu leḥwayeǧ i tketbem, c'est vraiment très bas. C'est d niveau iṣubb aṭas, ssalit niveau-nwen, yezmer lḥal les pages-nwen ad uɣalent ad fident les supporters deg wayen lɛali, mačči deg wayen n diri. Aql-aken akkagi txeddmem deg wayen n diri. Tzemrem ad tekkritikim, ad tekkritikim, wa d-tinim, wa tqablem ixṣimen-nwen, ama d les dirigeants n la JSK, ama d les journalistes nniḍen, ama d les pages nniḍen, mais s tin n leɛqel, s tin n ṣṣwab, mačči ya lkelb, ya akka, hadak akka, hadak. C'est pas normal, c'est pas normal. C'est vrai, zemren ad tesɛum akka 35 000 j'aime, mais ça ne veut rien dire. Parce que yezmer lḥal yiwen ad d-ikcem yiwen ubrid ad ixdem j'aime, deg wass-nni ur ttɛawad akk ad d-iruḥ ar la page-inek ad tt-iwali. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad tessiwlem, ad fetḥeɣ le Viber, aṭas i hedreɣ imahat, je tenais, bɣiɣ ad d-awiɣ leḥwayeǧ-akini. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, walaɣ Muqran yesya ad d-issiwel, ur ẓriɣ ara anwa nniḍen yesyan ad d-issiwel. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, ad qqimeɣ yid-wen alamma teɛyam. Voilà, alamma teɛyam, wala ma ɛyiɣ ula d nekkini. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Allô. Allô. Allô, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Azul, anwa? Mesɛud. Mesɛud, neɣ xaṭi? Mesɛud, lɛid, ṣaḥa ɛidek. Ṣaḥa lɛid-ik. Inchallah. Mebṛuk lɛid-ik. Anwa d Mesɛud? Allah yesselmek. Ouais, c'est ça. Eh ben, lɛeslama-k. Ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥ. Mebṛuk lɛid-ik. Ça va, lḥemdulillah. Allah yesselmek, a jmaɛin akk, inchallah, à toute la Kabylie. Inchallah, inchallah. Mebṛuk lɛid akkit la Kabylie, atmaten-nneɣ anda ma llan, Izzayriyen, inselmen, wid mačči d inselmen, mebṛuk lɛid akkit pour tout le monde. Voilà. À tout le monde, à tout le monde. Wigad qui fête ce jour, on lui dédie, Absolument. Voilà. Amek i tɛeggdem dinna i Fransa, yak? Di Fransa, ouais. Amek i tɛeggdem dinna, iɛedda bien, neɣ? Ya, la canicule, a Dda Muḥ, la chaleur, iḍ ass-agi, dɣa ass-agi izad ass-agi. La chaleur. Nekkni dagi, ya Laṭif. Dagi mačči d kra. Aql-aɣ tura kaki, actuellement, tura kaki, yeḥma lḥal. Tura kaki di berra, la température. Ah oui, c'est une journée spéciale de toute façon, ass-agi. Oui, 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 nekkni dagi mačči d kra. Allah yeḥma lḥal. Neqqim kan, neqqim kan deg uxxam kan, neqqim deg uxxam dayen. Eh ben, kunwi c'est pas jour férié. Voilà, nekkni c'est férié. Nekk, c'est pas férié dagi. Ouais, txedmem. Eh ben, d lɛali, ad iɛin Rebbi. Allah yesselmek. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara d-nini tura, akken i qqaren tura, tifranin atan frant, championnat atan fkan-tt i win umi tt-fkan. Ouais, ouais, ouais. Ad teqqim di l'histoire, le titre de champion, aki le corona, yak, wallah, c'est honteux. Am i t-fkan, am i t-wwin, kif kif. Oui, oui. Bon, win i-demandin d idrimen aya, win i-seront récompensés, c'est tout. C'est tout. Est-ce qu'il y a le mérite? Est-ce qu'il y a le mérite ulac? C'est vraiment. C'est-à-dire, sur le plan éthique, diri. Diri sur le plan éthique. Exactement, ad yeqqim di les annales, yak. Ad d-nini ṣṣeḥ, ma nṣab si Airbus, tfutin ara même pas. Vraiment. Ouais, ouais, ouais. Tfutin un titre pareil, c'est une honte, sincèrement. Ouais, absolument. Win yessnen le football, yeẓra, vraiment. Parce que ur terbiḥen ara sur le terrain, ur terbiḥen ara s tidi-nsen. Un champion, ma ur steɛṛfen ara les adversaires fell-as, c'est pas un champion. Exactement, exactement. Voilà. Exactement. Il faut que tout le monde accepte que CRB est vainqueur du championnat. Sinon, absolument, ça, c'est un championnat offert. Voilà, c'est un championnat donné, c'est un cadeau. Oui, oui, oui. Absolument. Sincèrement, c'est des décisions réfléchies. Amek i ttxemmimen, amek i xemmen, amek comment, au lieu d'être, ad ilin partial, tfehmeḍ amek? Absolument, absolument. Ah, quelqu'un, ils sont pas loyaux, quoi. C'est pas. Absolument. Oui, oui. C'est pas simple, c'est pas crédible. Même la fédération, pour moi, voilà, elle n'est plus crédible. Vraiment, elle n'a plus de crédibilité. De plus en plus, déjà avant, sincèrement, je critiquais, neqqar-as balak ça va se redresser, ça va se redresser, mais c'est de pire en pire, hein. Vraiment. Yenna-d yiwen, sliɣ-as ar yiwet tilivizyu, yenna-yak, finalement, la coupe de la CAF-nni, la CAN i terbeḥ l'Algérie, akka teẓriḍ, di Maṣer, yenna-yak tinna, c'est l'arbre qui cache la forêt. Ouais, ouais, c'est clair. Teffer akkit lɣaba, winna s la coupe-nni. Meḥsub ata wwin-d la coupe. La fédération, elle est pour rien de la victoire nette. Sincèrement, ils voulaient s'associer comme quoi, mais c'est l'œuvre de l'entraîneur, hein, sincèrement. Absolument, c'est Belmadi. C'est Belmadi qui a fait le travail. Ça n'a rien à voir. La fédération, les membres de la fédération, ils n'ont rien foutu. Absolument. C'est l'œuvre de l'entraîneur et des joueurs qu'il faut vraiment remercier pour le travail que, le travail xedmen akk bac wwḍen le résultat. Sinon, la fédération, c'est normal, il va se coller derrière qui pour une Coupe d'Afrique. C'est la gestion catastrophique. ama d championnat, ama d les ligues nniḍen, ama d ayen, c'est catastrophique. Ur ẓriɣ, ula d Rebbi, c'est le dernier championnat au monde, yak. Non, c'est vraiment C'est la médiocrité directe, c'est la promotion de la médiocrité di Lezzayer. Le football, non, ça y est, il est foutu, hein. Avec des responsables pareils. C'est malheureux. Nekkni nettabaɛ kan akka, nettabaɛ championnat, bon, bɣiɣ ad di Lezzayer, a xuya, lḥemdullah, d akken nettwali des matchs. Ma nwali lmatch, nwala lmatch, tfehmeḍ amek? Oui, oui. Nebɣa ad tseggem tmurt-nneɣ, nebɣa ad nwali un championnat quand même ad yili plus crédible, a sidi, cwiya. Absolument, absolument. Ur d-qqareɣ ara ur ttilint ara les injustices un peu partout dans les championnats du monde. Mais akka. Oui. Taki c'est flagrant, taki c'est flagrant. Bezzaf, ɛeddan lḥudud. Déjà, amek ad tessufɣeḍ le verdict, ur tessufɣeḍ ara les décisions, les dossiers disciplinaires qui sont en instance. Absolument. Et normalement, comment tu vas classer, par exemple, comment tu vas classer le Mouloudia, Sétif, JSK, c'est un classement alors qu'il y a des décisions qu'il fallait prendre avant. Absolument. Qui va chambouler le classement actuel. Oui. Absolument. Donc, sauf s'ils ont décidé akken qqaren celḥen-tt, melḥen-tt, dayen. Donc, akka, la dictature, akka. Win iklasin premier, atan premier, win iklasin, donc, ṭag ɛla men ṭag, tfehmeḍ? Absolument. Sincèrement, c'est décourageant, vraiment. Absolument, absolument. Ah, bah. Acu yexdem yiwen? Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ. Voilà. La, la, Rebbi tura atan ils ont arrêté la saison. Dans un mois, un mois et demi, ad tebdu la saison nniḍen. Absolument. Et ils sont obligés d'aborder la saison 2020-2021. Comment ils vont faire? Oui. Comment ils vont faire? Allez. On a reporté les matchs. Il faut gérer 20 clubs aseggas-agi, hein. Absolument. Il faut gérer 20 clubs avec une ligue qui n'arrive même pas à faire une programmation correcte. Oui. Voilà. Je sais pas comment ils vont gérer le championnat. Il vaut mieux. Ah, oui. Hein? Absolument. Ça va être difficile. Avec les éliminatoires, la coupe du monde, waqila, yak. Allô? Allô? Truḥ la connexion. Truḥ la connexion. Truḥ la connexion, ça va pas, waqila. Allô? J'ai eu un double appel. Ah, d'accord. J'ai coupé. C'est un double appel. Ah, معليش، معليش, ça ne fait rien. Ça arrive. Ah, je vais le rappeler après, oui. Eh, معليش. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, d acu i twalaḍ, voilà. Non, je sais pas. On attend le ministre, mais est-ce qu'il va, il y aura des décisions à prendre, vraiment. Oui. Non, mais icba-d Rebbi, icba-d Rebbi, la FAF tudi kullec. Acuɣef? Tudi tilufa. Parce que widak-nni tessuli akkenni. Tessuli-ten-id i la Ligue 1 à la Ligue 2. Dɣa, i la Ligue 2 à la Ligue 1. Tessuli-d aṭas. En plus de ça, widak-nni ur ttṣubbun ara akkenni. Widak-nni, yeɛni, c'est un problème. Amer ad, yeɛni, nul le ministère, quoi que ce soit, ça va créer des mécontents encore plus. Plus, yeɛni, llan wid ara d-yalin les divisions inférieures, et cetera. Ma yella tucin-ten, yeɛni, llan wid ixedmen les fêtes, hein. Amer ad asen-inin, ala, yeɛni, ils vont annuler, ça va être une catastrophe. Donc, ils ont bien calculé leur coup. Voilà. Non, parce que le ministre, au départ, il n'y aura pas de réforme au niveau de, normalement, de compétition. Normalement. Donc, s'il tient à sa parole, donc, tout sera, c'est-à-dire au niveau du ministère, hein. Absolument. Tout sera remis en cause. Oui. Après, je sais pas, je pense pas que ça va rentrer avec un conflit entre la fédération et le ministère. Mais le ministère, il a son droit de, tu vois. Oui. C'est lui qui gère, le premier responsable du sport, hein. Absolument. Mais sincèrement, c'est des décisions irréfléchies. Irréfléchies, hein. Sincèrement, c'est un scandale, un scandale qu'on n'a jamais vu, que le football algérien. Parce que il a manœuvré, Il a fait une manœuvre uniquement pour passer les statuts, les nouveaux statuts. Oui, oui. Il a utilisé le championnat, il aurait dû l'arrêter au mois de mai, au mois de juin, il aurait décidé, c'est-à-dire, il a manipulé le championnat pour ses intérêts personnels, tu vois. Voilà, absolument. La conclusion, c'est ça, hein. Mačči ni l'intérêt du football algérien, ni un objectif électoraliste. Absolument. Après, balak neɣleḍ, vraiment. Absolument. D awal lɛali. Mais l'intérêt du football algérien, ur iwala ara le football. Parce que jouer un championnat avec 20 clubs, solide, le championnat, il y aura en deux groupes, non, ma trois groupes, la Ligue 2. Ouais. Waqila tuɣal trois groupes, non, deux groupes. Deux groupes, hein. Deux groupes en 18. Ouais, deux groupes. 18, ça fait 18 et 18, 36, c'est ça ? Oui. Oui. Et voilà. 36 plus 20, je sais pas, ilaq ad recruter les arbitres, ad recruter, ouais, ouais. Ah, c'est vraiment, yehder-d yiwen seg lli sliɣ-as akka sur une chaîne de télévision, yenna-ak ça va être même un problème sur le plan sécuritaire. Wi izemren ad sécuriser autant de matchs à la fois le week-end, ayen-nni. Ça va être vraiment difficile. Nwala la saison, comment ils ont organisé des matchs, des reports, ils arrivent même pas à faire un programme. Un programme, dagi ad xedmen un programme, d win ay ileḥḥun akk toute l'année, ça. D win ay ileḥḥun, sauf un cas de force majeure, iwet udfel, neɣ terrain praticable, neɣ c'est des cas de force majeure, i s-qqaren. Ouais. Winna, la programmation, il s'est arrêté de fait, tfehmeḍ ? Ouais. La programmation-nni ad teḥbes de fait, tfehmeḍ ? Un fait majeur. Mais dinna, atan waki yessawel ur yezmir ara, atan ajwar, tsebbet l'équipe nationale, atan, tout est calculé. Les arbitres, les... Oui, oui, c'est tout un problème. Oui, oui. Il faut qu'un changement, au moins, il y ait quelqu'un de crédible à la tête. Quelqu'un de crédible au niveau de la fédération. Quelqu'un de compétent, oui, qui a des grandes lignes, tu vois, et c'est-à-dire, ttmuqul kan zdat, ttmuqul kan zdat, zdat wanzaren. Zdat wanzaren. Zdat wanzaren, d ayagi. Eh oui. C'est ça. Eh, ma ad ten-id-yehdu Rebbi. Akka, ad nkemmel di la médiocrité, alma, tfehmeḍ, aql-aɣ, akken qqaren, neqqaz tura, ad nḥeffer di lqaɛ, tfehmeḍ? Oui, newweḍ ɣer le fond, mazal tura ad nɣzer d akessar. Tanemmirt-ik. Aql-aɣ neqqaz. Tanemmirt a Dda Mu. Merci. Encore une fois, ṣaḥa ɛidek, porte-toi bien. Aya. Aya, mebruk lɛid-ik ula d keččini. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Voilà. Donc, teslam-d, ihi, d acu d-yenna, c'est une réalité, ça va être compliqué tura la compétition di tmurt n Lezzayer avec deux groupes en Ligue 2, n 18 kul yiwen, ça veut dire 18 les matchs, rnu-yas 20 les matchs de la Ligue 1, ça va être vraiment difficile. Asawaḍ ɣur-wen, yecba-d Rebbi, mazal ur nkup ara la communication, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-i dakini ad qqimeɣ yid-wen, ad rnuɣ akka lweqt ilaqen yid-wen, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, ma ulac, on est obligé d'arrêter. Asawaḍ ɣur-wen. Majid. Wellah ma fehmeɣ acuɣef a Majid ur d-itteffeɣ ara dagi. Azul a Majid. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, tameggazt n lɛid-ik, am keččini am twacult-ik, tameggazt n imsefliden-nneɣ. Tanemmirt-ik, mebruk lɛid-ik. Saḥit a Dda Muḥend, ça va cwiya? Wellah, ça va, lḥemdullah. Ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-itteffeɣ ara deg umikru-yakini, ur d-itteffeɣ ara le signal n Viber. Balak je serai obligé ad t-réinstaller, ur d-itteffeɣ ara yiwen micro dakini. Imi ara d-tessiwlem, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut, ur ẓriɣ ara acuɣef. Et donc, balak ixuṣṣ cwiya le réglage n téléphone. Voilà, ilaq ad ɛiwdeɣ ad t-waliɣ d acu n réglage yellan, yugi ad, imi ara d-tessiwleḍ, par exemple, ur d-yetteffeɣ ara akka am zik vidéo. Même dihin ay yetteffeɣ-d lmikru-nni nniḍen. Mais dakini ur d-yetteffeɣ ara. Est-ce que c'est un conflit neɣ ur ẓriɣ ara d acu? Ad t-vérifiɣ mbeɛd, ad t-vérifiɣ azekka, ilaq, il faut que je le règle. Voilà. Ah, oui, oui. Ad d-taweḍ ccḍeḥ lweqt, ad t-nrégli. Voilà. Ihi, d acu ara d-tiniḍ a Maǧid? Ah, acu ad d-iniɣ a Dda Muḥend, donc, si lɛedda akk acu d-hedren akkagi. Oui. C'est-à-dire, surtout, déjà, ad nuɣal arma d décision-nni, akken, la fédération. Oui. Nekkini, à mon avis, a Dda Muḥend, c'est-à-dire, cekkan akk ddunit a Rebbi, déjà, c'est-à-dire, les clubs ur sen-zmiren ara, chaîne et tout ça, ala gina d ugur ameqqran, franchement. Oui. Donc, nekkini, à mon avis, xas ad démissionner kima llan, parce que ur zmiren ara, gérer, franchement, c'est, non, non, c'est une catastrophe. Oui. Donc, xas ad démissionner, s la ligue, s la fédération, ad démissionner kima llan. Oui. Dagi di Fransa, a Dda Muḥend, c'est une famille qui gère la ligue, il y a des programmes, jamais ça n'a pas de problème. Voilà. Yeɛǧeb Rebbi, à chaque fois xeddmen, bah ouais, teṭṭef ǧiran dagi a Dda Muḥend. Kuna xeddmen n'importe quoi, d lɛeb quand même, d lɛeb, taqsiṭ xedmen dik, tagi d-iniɣ, c'est, franchement, c'est, c'est malheureux. Akken i ɛeddant-d akk, c'est-à-dire, ɛeddant-d, mais tagi, tikkelt-agi teɣleb akk tid iɛeddan, donc, c'est très grave. Ad ten-id-ihdu Rebbi, voilà, donc, d ayen kan d-nini. Après, akkagi, c'est vrai, ṣṣeḥ, c'est-à-dire, championnat-agi s-fkan, donc c'est un championnat, le corona, donc c'est un cadeau s-fkan de toute façon. Oui. Enfin, zeɛma ferḥen, normalement, ttferḥen ara parce que ma yi-d-yefka lḥaǧa. Kunni vive JSK. JSK, asmi ttawi le championnat, ttawi 15 points d'avance. JSK, à chaque fois, ma le championnat, ttawi di. Jamais ttaken-aɣ-d cadeau a Dda Muḥend. Eh oui. Ttḥalil s tidi. Tettawi, voilà, le mérite. Mi ara tawi championnat, mérite-it, ulac lhedra. Tawi a Dda Muḥend, mérite championnat, mérite aller-retour. Absolument. 14 les championnats, sebɛa les coupes d'Afrique. U mazal. Absolument. Yernu deg wasmi d-ulac, jamais truḥ à deuxième division. Mais toujours ttawi championnat, ttawi. Kunwi ur ttaken ara le cadeau mi k-fkan i wagad-agi. Iqerḥ lḥal, yerni, parce que mi k-xedmen akkagi. Oui. Mais acu yebɣa ad txedmeḍ, ad t-neǧǧ Rebbi, c'est tout, voilà. Donc, nekkini, à mon avis, xas ad démissionner, wigi qqimen-ak ur xdimen ayen yelhan i Lezzayer. Après, ad nuɣal a Dda Muḥend diɣen ɣef teqsiḍin-agi, c'est, wala as-yili mi d-thedreḍ akken, mi d-tessneḍ akken, les pages de Facebook et tout ça. Ouais, ouais, ouais. Acu ay d-yenna? Acu ay d-résumé akka a Dda Muḥend, akken i s-nnan ssmana, azmer ad t-yerḥem Rebbi. Yenna-yas 14. Qabel izmawen, ṣaben imcac. Wellah ar akken. 14. Asma heddren warrac. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend, yernu. Wellah ad k-yeɛfu Rebbi. Wellah ar akken. Après, a Dda Muḥend, normalement, ma yili yiwen yesɛa une chaîne YouTube, neɣ yesɛa une page de Facebook, yesɛa les abonnés ar ɣur-s. Llan wiyaḍ nniḍen, même s'ils sont pas abonnés, mais quand même ttsuivin les pages-nni. Mais ad tafeḍ déjà netta, c'est-à-dire, yeqqar-d lehdur, wellah lɛaḍim, ur yelɣa weḥd-k, ad tṣeḥḥiḍ, ad k-id-iniɣ. Ad tṣeḥḥiḍ, wellah ar d ṣṣeḥ. Ḥṣiɣ tura wagi ad s-tefkeḍ confiance, mačči d tmesxir, tmesxir wagi, lukan, yeɛni, c'est une page yellan fiable, neɣ une chaîne yellan fiable. Normalement, s leqder, même si yekcem, ixdem-d yiwen un commentaire, il faut bloquer. Il faut, voilà, il faut montrer, essayer de montrer un exemple. Absolument. Mais mačči akka i ixeddem cak. Wigi d-yenna c'est un manque de respect, xeddmen lɣaci wigi dagi. D'ailleurs, c'est, akkagi tura xilla-asen iruḥen. J'en suis sûr que heddren akken parce que si kecmen ɣer la page wala akken nnan-nni, xilla-asen iruḥen. D'ailleurs, yiwen ihḍer dinna, yenna-as nekk ttsuiviɣ-ten, mais mi wala akkagi, yenna-as vraiment c'est, C'est honteux. Et bien sûr, llan wiyaḍ, teẓriḍ wigi, le système akkin-nni j'aime, ad yekteb j'aime. Ça veut pas dire c'est un abonné ad d-yettuɣal. Yekcem yiwen ubrid par hasard, ad yekteb j'aime, umbeɛd yezmer lḥal ur d-yettuɣal ara akk. Mais akken, nwan sɛan l'audience, nwan. Llan wiyaḍ zmer ad d-yexdem j'aime, kika, juste kan akka, c'est juste kika j'aime, c'est tout. Ad tafeḍ, il s'intéresse pas, juste akka, c'est pour le plaisir, ad yexdem kan j'aime, c'est tout. Donc, voilà. Nutni, ils ont la grosse tête. Voilà. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ils ont la grosse tête. Le fait ad taweḍ menace d lɣaci, donc vous êtes agressif. Bien sûr. Déjà, ça veut dire, déjà, tṛuḥeḍ s leqder-ik. Bien sûr. Iḥas lqedr-ik. Ah, subḥan Allah. Critiquer, oui, d'accord, mais c'est un cas de critiquer, mais bac ad tmenaciḍ yiwen, ad k-d-iniɣ, franchement, c'est, j'ai jamais vu tigad-agi. Aql-i nettwali réseaux sociaux dagi di Fransa, d critique xilla, mais jamais ttafeɣ ccɣel am igad-agi, Dda Muḥend. Absolument. C'est malheureux. Tout ça, mais ṣurban. Donc, ma yella yiwen yettwaɣ-d lmux-is, i s-d-yefka Rebbi lmux, de toute façon, ma d-ini k-id-nni, fell-as yeɛfu Rebbi, yerḥem Rebbi, yerḥem akk Rebbi igad yemmuten. Donc, wallah, ad ak-d-iniɣ, am igad-agi tura, c'est akkagi ccɣel ma d-tiniḍ, taqayt ṭumaṭic, s tḥukk akka jmiɛt, c'est vrai, c'est, ad ten-id-ihdu Rebbi. Ad ten-id-ihdu Rebbi, ad xedmen mliḥ, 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 ur ttmesxiren ara s lɣaci, ur leɛben ara s lɣaci, parce que là, quand même, leɛben sur des milliers de gens, donc ça se fait pas. Oui. Akkagi. Donc, c'est malheureux, alors, ẓriɣ Dda Muḥend, dagi di Fransa, wala s yelli, ad teẓreḍ kan lxawa ad d-as-awḍen. Akk-nni mazal yiwen ad ttnaɣ Facebook, yiwen ttqam gula. Xedmen-d ayen umi qqaren une voiture volante, Dda Muḥend. Ad yerkeb akka, ad terkeb, ad ifafel deg igenni, ad iruḥ. Voilà. Eh oui. Anɛam a Dda Muḥend, anda wwḍen lɣaci d tabuṣi, nekkni malheureusement nettuɣal ar deffir. Absolument. Nettuɣal ar deffir, c'est malheureux. Ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, dagi Saɛdi neɣ Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara ɣef xilla d-isiwlen ass-agi. Donc, aṭas dagi, ad nkemmel daɣen akken netbeɛ, ad s-teg l'émission, ad ncallah, ncallah daɣen. Ncallah, tanemmirt. Tanemmirt a Majid. Aya, tanemmirt, merci a Majid. Voilà. Akka teslam-d i Majid, akka tettwalim dagi la vidéo yakini, iceyyeɛ-aɣ-d déjà la vidéo, des vidéos ɣef yiwen lpark dihin di Fransa, yettawi-aɣ-d les vidéos, yettawi-d, il est très actif, c'est un membre très actif l'émission-nneɣ, la chaîne-nneɣ, ad s-nini tanemmirt-is, ad t-iɛin Rebbi, d yiwen ilemẓi tama-yakini n Buǧima waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara a Majid. Donc, voilà, amer ad ikter Rebbi timitar-is, amer llan plusieurs akka netta, ça va faire une bonne émission. Azul, azul. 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 Azul fell-awen a Dda Muḥ Saɛid. Azul, lɛeslama-k, aniwa? Saɛid, Saɛid di Paris. Saɛid di Paris, lɛeslama-k a Saɛid. Ça va? Yesselmak, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik i les images-agi i ɣ-d-tewwiḍ. Ah bah, tanemmirt-ik, wi keččini, imi d-tekkaḍ. Les images icebḥen mliḥ, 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 surtout ṭṭlam tettban-d tafat a Tizi Wezzu, vraiment clair, incroyable amek i tt-id-teṭṭfeḍ, ulac zzhir, ulac rien. I takini, d ayen, takini, c'est des images de direct, c'est une caméra kan, hein. Direct. Oui, c'est le balcon-inu, le balcon-inu, xedmeɣ la caméra ar berra, tettaṭṭaf-d iṭṭax, akkagi. Ouais, formidable. Voilà. Bah, des fois même, généralement, teṭṭfeḍ les images à la vue, nettkapti-d un peu loin, ay Rǧawna akk akkin. Tettbin-d taddart n Rǧawna ar d asawen, akka tettwalim, atan dɣa sɛeddayeɣ-tt-id akka tura, ar d akessar, bien sûr, c'est la ville, la ville, le jardin, plus ayen yeɛnan akk le centre-ville, voilà. Donc, une pierre deux coups, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah bah, ṣaḥa, merci, voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Ad d-iniɣ amek qqaren aberkan isem-is aberkan, amellal isem-is amellal, a Dda Muḥend. Wellah ar d ṣṣeḥ, yeɛfu Rebbi. Ur zmiren ara, ur zmiren ara xinin wihin d amellal, netta nettwali-t d aberkan. Voilà, c'est win d champion, voilà. Eh ben oui. D ṣṣeḥ. Ccɣel n win i s-yennan yuker ḥeḍreɣ, yeggul umneɣ. Tagi tecfa direct. Oui. Ad syin ad qenɛen les jeunes, ad qenɛen. Axi, le sport ulac deg-s tasertit, ulac deg-s le football, la Coupe du Monde, ma laben, ur ttekcamen ara akk les conflits. Ah oui, absolument. Dagini, ad qqaren l'intérêt général, ad qqaren le coronavirus, lḥaṣun. Rwin, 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 amek i s-yenna Takfarinas, am čekčuka, après yetteffɣen une recette. Wellah d ṣṣeḥ. Ah, wellah akka a Dda Muḥsen. Un champion, il faut qu'il le mérite. Point à la ligne. Eh, bien sûr. Mačči l'intérêt général neɣ l'intérêt de la nation. D acu yella kra deg wayakini. Ça n'a rien à voir avec l'intérêt de la nation, neɣ kac ḥaǧa l'intérêt national, neɣ. Le seul intérêt national, ilaq ad yeffeɣ un vrai champion, ad nefreḥ yes, xas mačči d tarbaɛt-nneɣ, xas mačči la JSK, ad nefreḥ yes. C'est ça le vrai champion. Le vrai champion, nekkni ad nefreḥ yes, terbeḥ-tt CRB, teffeɣ-d champion, championne. Donc, neɣ le CRB, donc le champion, yeffeɣ-d champion, ad nefreḥ yes, on le reconnaît. Mais ma yella ur yessaweḍ ad yuɣal champion, d acu-tt akka tagini? Atan champion ur yelli champion, c'est pas normal. Oui, c'est un championnat, c'est pas, isem-is d awal-is. Le champion. Donc, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ayen nniḍen. Oui. Et après, dagi tban, llan sin les enjeux, nehni ttwalin-tt lǧiha nniḍen, les sportifs, les journalistes ttwalin-tt lǧiha nniḍen. Nezmer ad d-nini nehni ttwalin dans une voie, tefra-yasen, parce que qqimen ɣef yisennanen, donc ẓran acu i d-ileḥḥun, ẓran acu i d-ileḥḥun, soit udin-tt, udin-tt akken ad ffɣen, parce que la crise ayen i d-ileḥḥun zyada asawen iwɛer, ad as-babbeɣ tilufa. Donc, ad rwin kullec bac ad s-inin nekkni démission collective, ad ɛiwden lbiru s wadda. Après, côté sport, kina nerǧu lǧerya tajdiṭ. Donc, akka tura, fkan-as talɣuɣa i CRB, ad tt-fitin, ad sen-fken ayen akk ilaqen. I mbeɛd akin disi, akken ad tebdu championnat, akin ad annulin kullec, ad nɛawed lǧerya s wadda. On peut pas gérer, ad nɛawed s wadda, tagi c'est confirmé, belli kan ɛiwden lǧerya s wadda. Tagi rasmi, ḥaca ad rɣen, ur tt-nwala ara tagi. C'est possible. Wala tt-akk belli ur ttsufuɣ ara, abrid yessufuɣ ara, donc ttawin-d yis lweqt, arma tɛedda-yagi corona-yagi, ad iɛeddi kullec, acimi ɛiwden lǧerya s wadda, xedmen l'amnistie, ad d-jemɛen akk les clubs, ad ssuffɣen le programme, ad ssuffɣen un championnat, yarrujin tous les clubs, mais sɛeddan championnat, sɛeddan champion d'Algérie. Oui, oui, oui. Après, dagini, ça se dessine aussi, a Dda Muḥ Saɛid, tous les sportifs, ça se dessine comme quoi le championnat, tilin tqerracin, tilin tqerracin, dagini, ça se dessine comme quoi l'entraîneur n la JSK asmi ur s-d-fkin ara la licence, ça se voit, il y a des décisions, et du sens, ur s-ttakket ara la licence i l'entraîneur-agi. Donc, mais tidet-nni, ulac wa tt-id-yennan awal-nni. Aql-i tura, mi tettwaɣ irkelli, ak-qqaren akk, ah, ba, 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 ba. Kini ma ak-qqaren, ṣafi, xilla i yudin, nekk ak-iniɣ ad iniɣ kan i Crif Mellal. Le meilleur réponse i conflit irkelli, tčukčuka irkelli d-iṭarun, ad igardi le silence a Dda Muḥ Saɛid. Axaṭer nehni ttraǧun ad d-yini lḥaǧa i wakken ad s-d-zzin. Ad d-zzin i Leqbayel, ad d-zzin i la JSK, i wakken ulac ara terbeḥ, même si yella wacu terbeḥ, yerna ur t-id-sbanayen, ur t-id-ttaken ara direct. Absolument. Après, voilà. Donc, le championnat ad yuɣal, xas ulamma ad yuɣal. Ur ccɛeb ttamen ara, les supporters ttamen ara, ad uɣalen l'insécurité. L'ambiance-nni akk yettilin i les terrains ad iruḥ, parce que faqen belli ulac ṣṣeḥ. Oui. Donc, ad nerǧu la suite, ad nerǧu la suite, mais la suite tekcef, tban direct. Ad tt-iqil Rebbi. Après, les détracteurs. Inchallah, après, ad sen-iniɣ kan les détracteurs-agi n la JSK, gad-nni yekkaten i la direction, yekkaten akk i les familles ikecmen akk ɣer stade. Ahat ran ad d-binen tura, ad d-inin awal-nsen, ma ssnen awal yuznen, ma ssnen le football. I le moment-agi ara d-inin. Na tura daɣen ad ǧǧen medden tranquille. Normalement, ad d-inin ce qui se passe. Oui, oui. Justement, tura, inchallah. D ayen i d-nnan, wwin-d ɣef kra les pages akkagi, d acu i d-wwint. Bon, llant tid ɣelṭ, am tinna JSK contre tous, finalement, xedmen-d un bon commentaire. Tella la page-nni diɣen, JSK 7 étoiles, tewwi-d un très bon commentaire. Ma d tinna, les fans de la JSK, les fans de la JSK, féliciter Raḥu, féliciter winna Dumas, lmeɛna-s féliciter CRB, neɣ ala? Direct. Lmeɛna-s akka teqqareḍ, mérité le championnat, ccɣel, Donc, nniɣ-as, puisque féliciter akkagi le staff technique n CRB, CRB indirectement, féliciter kan, uɣalet kan, au lieu ad txedmem fan de la JSK, xedmet fan du CRB. Neɣ xaṭi? Yerḥem waldik a Dda Muḥ Saɛid, akken i tella. D ṣṣeḥ, voilà. D ṣṣeḥ, ara s wudmawen. Et donc, finalement, c'est des supporters n CRB, qqaren-aɣ-d nutni JSK. Ih, tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen akk yeḍran i lmatch-nni n CRB, dagi ad tɛeqleḍ belli dima sɛan afus, anda teẓriḍ dima sɛan afus, ar wayen-nni, ih. Ih. C'est malheureux. Eh oui. Qqaren-ak ferfer, yiwen wass ad tferfer. Ah oui, akka i qqaren, yiwen wass ad tferfer, ah oui. Eh oui, akken tferfer. Voilà. Acu ara tefru s ttawil, akka i yeǧǧa lehna. Tanemmirt-ik, aya, beslama. Ṣaḥa. Sirem, ṣaḥa. Bonne nuit, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt-ik, ass-a newweḍ-d ɣer 10 dagi ɣur-neɣ, a wen-iniɣ, icebbeḥ-d Rebbi, neḥbes kan dagini, newwi-d ayen d-newwi, nxeddem trois direct ass-agini. A wen-iniɣ, ma yella wara d-issiwlen nniḍen, aql-aɣ dagini, ma yella wara d-issiwlen, mulac ad nɛeddit, ad nwtet, ad nɛeddit. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun. Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen, am-iniɣ pour la deuxième fois, ṣaḥa lɛid-nwen akk i leḥbab akk tiyessetmatin-nneɣ. Oui, lɛeslama-k. Amek, amek iṣub cwiya lḥamu dinna neɣ mazal? Ah, wellah, ma nniɣ-ak aql-aɣ nkufer deg uxxam, nkufer. Mais aql-i ffɣeɣ-d berra, parce que ur dumeɣ ad qqimeɣ deg uxxam a Dda Muḥ. Ur dumeɣ ad qqimeɣ deg uxxam. Aḥeqq Rebbi, gummaɣ, nniɣ-ak ffɣeɣ-d berra, parce que, Allah ɣaleb, tufi deg uxxam. Pourtant, nniɣ-as, Luxembourg, semmeḍ lḥal dinna kunwi, d'habitude. A Dda Muḥ, nekkni tamurt-agi semmeḍ, meɛna diɣen, de temps en temps, akken d-yenna-k, tɛedday une semaine, deux semaines, yeɛni, lḥal yeḥma mliḥ. Oui, tankur. Lḥal, ah oui, tɛedday une semaine, akka d-yenna-k, de temps en temps, une semaine, deux semaines, ma nniɣ-ak, kullec yerɣa, kullec yerɣa. Oui, oui. Eh ben. Ad nuɣal ɣer tɣeṭṭen a Dda Muḥ? Aya, allons-y. Ah, ok. Wellah, acu ara d-iniɣ a Dda Muḥ, kif ara twaliḍ. Wellah, la fédération-agi, il est en train de préparer une bombe à retardement a Dda Muḥ. Amek? Ad créer un grand problème. Un vrai problème, a Dda Muḥ, tura ki d-tefka les détails, dinna tesɛiḍ lḥeqq. Oui. Xder, xder, xder a Dda Muḥ. Tura ḥaǧa tamezwarut, bon, uqbel ad bduɣ, atan texdem 20 clubs. Oui. 20 clubs, ça fait, nesɛa 38 journées. Akka. Oui. Nesɛa 38 journées. 30 journées, on n'arrive pas, même pas à les gérer. Ar twaliḍ amek i xedmen. Rnan 38 journées. Rnan, ça fait 8 journées de plus. Oui. Diɣen. Bon, aṣubbi ulaḥed, maɛlic, tura nwali, ntabaɛ acu d-qqaren. Aṣubbi ulaḥed, y a pas de problème. Mais, tella lḥaǧa diɣen a Dda Muḥ. Rnan xelqen-d deux groupes, chaque groupe, 18, 18, ça fait 36 a Dda Muḥ. Oui, oui. 36-agi nek tura, yeɛni-yak, ẓriɣ ara ayɣer i xedmen akka-agi nek. Setta sya, aṣubben setta sya, setta sya, ça fait 12 ara iṣubben. Oui. Ayɣer armi d-tesɛiḍ? Mbeɛd ad tṣubbeḍ. A Dda Muḥ, mais acu ara yeḍrun? La guerre mondiale. La, la. A Dda Muḥ, amek twalaḍ amek i tleḥḥu? Ah oui, ad uɣalen, asyu. Akk déjà les stades ur yesɛi ara. La police, wallah, ma ara walin akken lḥala terwi, jebbden iman-nsen. Mačči d yiwen ad t-qablen diɣen, mačči d yiwen ad t-contrôlen, ad t-ṭṭfen. D acu-agi? Tura, les stadiers, nekkni nesɛa ara lpakaj lɛali. Ad d-iniɣ lpakaj. Allô? Yeɛni, la connexion-inek diri-tt cwiya, ha? Haka. Tettruḥ la connexion-inek. Tettruḥ. Akka i tettruḥ ara akk. Akka i tettruḥ ara akk. Akken i très bien, ih, asawaḍ ɣur-k. Tura yeɛni, tura mi xedmen akka-agi. I fehmeɣ ara ayɣer ad tessaliḍ lɣaci, après, ad yekker umenɣi, ay neẓer ad inin xir les dégâts, a Dda Muḥ. Yeɛni lɛam lǧay, aseggas i d-itteddun, mi ara d-yaweḍ lweqt-nni uṣubbu, anta ara iṣubben, anta ad yebdun. Mi ara d-qqimen akka am tura, huit matchs, neuf matchs, ad yebdu après lbiɛ. Ẓran belli llan les clubs i leɛmer i d-ulin ar deuxième division, ak tini deuxième division, cclaɣem-is, il faut que akka, ma nezmer ad nexdem. Eh ben, nzenz les matchs, yeɛni le problème-nni ad yuɣal akter i yella tura. Wallah ara d-yuɣal akter. Parce que les stades, a Dda Muḥ, ulaḥedd. La police mačči xeddmen ara lxedma-nsen. Rebbi a Dda Muḥ, ils vont être dépassés. Ils vont être dépassés. Exact. Iguzen 2 kilos. Ma as-t-id-tewwiḍ tafeḍ di leɛnaya, ad yewzen 5 kilos, ad yebda iqabel s ucruf n uḍar. Parfois, a Dda Muḥ, police-agi neɣ agi. Bien sûr. Oui. Alors, ad rnuɣ diɣen, i leɛnaya-k, amek ma nwali tura le classement, amek i classé. Sṭif, a Dda Muḥ, qqaren-tt am JSK. Ayɣer anak, goal average anak xir n Sṭif, xir n Muludya. Amek fkan-as i Muludya deuxième place, tura nehder footballistique, ha? Tura nekkni ḥqerna, ḥqerna. Rnan Sṭif-agi nak normalement deuxième, c'est non, ma ara tuɣal ar ṣṣeḥ, nettat ara ileɛben la Champions League. Nehder footballistique a Dda Muḥ, ad nkemmel lqanun, le cadre n football. Tura mačči la JSK neɣ d l'équipe nniḍen. Normalement Sṭif, ma ara tuɣal ar ṣṣeḥ, nettat ara ileɛben la Champions League. Mačči d Muludya. Muludya ara ileɛben la CAF. Mais nnan-ak ufan-d un artifice, ils ont calculé les points par rapport au nombre de matchs disputés. A Dda Muḥ, sɛiɣ le calendrier, la dernière journée. C'est un calendrier européen, yeɛni yettwaxedmen mačči n Lezzayer. Yeɛni c'est un site spécial yettabaɛen les championnats du monde. Yeklasse, sɛiɣ le classement n Bunaten, championnat algérien. Sṭif classé deuxième, Mouloudia troisième, u JSK quatrième. Tura, ma nuɣal, yeɛni, am akken i ḥekmen nutni, yeɛni, akka daɣen, am akken i ḥekmen, lukan am akken i ḥekmen nutni, mačči d Mouloudia ara ileɛben. Ad telɛeb Sṭif. Meɛna ara twaliɣ ayɣer xedmen akka, a Dda Muḥ. Ara xedmen akka, ils sont en train de préparer pour le nouveau mandat. Ara ttawin i ṣṣeḥra, ara ttawin xilla les clubs, a Dda Muḥ, bni Portugal, tkecm-d ar deuxième division, wwin-d sya u sya, ṣṣeḥra, waqil tkecm-d, waqil ẓriɣ acḥal n les clubs i ṣṣeḥra, lǧanub-nneɣ, acḥal i deg-win. Les ligues plus les équipes. Lukan meqqar ixemmen, ad xemmen mliḥ, ad walin les clubs i yesɛan les stades lɛali, ad ten-id-salin. Meqqar akka ginak la police, la sécurité, ad afen iman-nsen, ad ilin raḥet lbal, en même temps les stades-agi, ad nestenfɛu bina, u zid on améliore le championnat تاعنا, même les joueurs ils vont se donner à fond. Et d'ailleurs, mačči tura ad tawiḍ ad ilɛeb deg Uryaj, amek tebɣiḍ tura joueur-agi ad k-idoni? Ma yella deg Uryaj ad t-id-regmen. As-qqaren yir lehdur. Amek i tebɣiḍ ajwar-agi ad yili i leɛqel-is neɣ daxel, akken neqqar, dans son assiette pour faire un bon match? Absolument. Nitni ruḥen sulin, sulin kan, sulin kan. Pourquoi? Parce que ad ttpréparin, ẓran belli mois de mars-agi il faut que ad ɛiwden ad xedmen lbuṭ-nni. Alors nutni ara ttruḥun à les ligues-agi timecṭuḥin akk, ad ten-id-ttawin, i wakken ad d-awin, ad rebḥen diɣen, am akken, yeɛni, a Dda Muḥ, il faut que le ministre-agi, il faut qu'ad iwet fort, abrid-agi, il faut qu'ad iswi, il faut qu'ad iwet fort, a Dda Muḥ. Il faut que lqanun il s'applique par akken iwulem. Win ara yesɛan lḥeqq-is ad t-yawi, win ara yesɛan ara lḥeqq-is, ruḥ ad txedmeḍ ɣef yiman-ik. Ara twaliḍ nekkni, ayɣer nekkni tura ur fkan ara la CAF? Ɛni tella la Coupe d'Algérie, ɛni la Coupe d'Algérie tleɛɛeb la CAF. Normalement, ad frun, yallah, ṣḥa lehna, akkagi. Nekkni ayɣer tura ttrajun? Ur fhimeɣ ara ayɣer ttrajun, anwa ara ileɛben la CAF tis snat-nni. Tina nnan-ak ur ẓran ara ma ad kemmlen la Coupe d'Algérie neɣ xaṭi. A Dda Muḥ, ayɣer ad tkemmleḍ la Coupe d'Algérie, keččini tḥebseḍ championnat? Amek lḥaǧa tḥebseḍ sya, nfehhem ara nekkni lluɣa-agi, amek i leḥḥun. Ih, championnat tḥebseḍ. Ayɣer Tunes attan ad tkumaṣi le 7-agi, nekk a Dda Muḥ, neɣ le 5. Akka, i Maṣer, ad tkemmel championnat-ines a Dda Muḥ. Le Maṣer, azɣal, am akken i d-yenna Ben Ccix, yeɛni ad kemmleɣ deg wawal-is, azɣal akter n Lezzayer deux fois. Ad kemmlen le 7-agi neɣ le 11, wala ma cfiɣ akken, ad kemmlen championnat. Beaucoup de clubs. Enfin, beaucoup de pays, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ussan-agi baɛraben, ad kemmlen championnat. Libya ma adraka, Libya, acu Libya, agad Rebbi, lgirra, msakit lluẓen, msakit lmacakil, Libya ad kumasin i août-agi diɣen. Ad kemmlen championnat-nsen. Alors, agad Rebbi, amek Libya zemren, nekkni ur nezmir ara. Après, ad ɣ-qqaren nekkni, c'est akken qqaren nekkni قارة, بلاد، حنا ماشي بلاد، حنا قارة، amek i balak, agad Rebbi, Libya, la fédération-nsen tufa-d lḥulul i wakken ad kemmlen championnat-nsen, l'Égypte tufa-d lḥel i wakken ad tkemmel championnat-ines, Tunes tufa-d lḥel i wakken ad tkemmel championnat-ines, ayɣer Lezzayer spécialement, ayɣer nekkni? Nekkni akka a Dda Muḥ, akka i nga. Ad iqil Rebbi. اتفق العرب، اتفق العرب لكي لا يتفقوا. Akka i nekkni. Nekkni, la fédération, ur msefhamen i wakken ur nemsefham ara. Akka i nekk ara neqqim. Jamais ad tejmeɛ la fédération, jamais ad tejmeɛ tarwa-ines, ad ten-tessefhem, ad teḥku acu yellan deg ujeɛbub-is. Les présidents des clubs ad ssufɣen ayen i yellan, ad xezzren ṛṛay lɛali, nutni xaṭi. Awd ad nexdem akka, nexdem akka, ṣḥal. Amek, bnadem imérite il descend, il faut qu'il descend. Madam tefkiḍ-as i wagi-nni. Debber rasi-k, am akken i tefriḍ i usawen, ad tefruḍ i ukessar. Ih, wagi tefkiḍ-as championnat, wagi ad iṣub. Idebber rasi wagi ccɣel-is. Il a qu'à récolter les points, il a qu'à récolter les points-ines dès le début. C'est ta faute. Ih, c'est ta faute. Truḥ tẓuḍ ay d-yessalin kini des clubs, yesɛan même pas des bons stades. À part Ɣilizan. Ɣilizan, tella Ɣilizan, bon, Tlemsan, stade-ines twala yerɣa akk, lgazon-ines yerɣa akk. Anta d-yuli diɣ, anta Dda Muḥ, Skikda, Skikda, ça va, tesɛa un très bon stade, ma yella mazal-it am zik. Tura, Dda Muḥ, Dda Muḥ, Dda Muḥ ayen ixeddmen, diɣen Dda Muḥ, bɣiɣ ad rnuɣ lḥaǧa. Wigin akk i d-yekkaten sur Facebook ou les réseaux sociaux, sur la JSK, machin, et cetera. Ayɣer tura ur d-ttellin ara aqemmuc-nsen, ad neṭqen, ad ɛiwnen JSK, ad inin ayɣer, ana kul ass theddrem da Crif Mellal, kul ass tkeṛhem Crif Mellal. Imala xedmut un geste, wtet-d une fois ɣef la JSK. Ɛiwnet-d. Ma Syerbi akked Ǧuma, qqaren-as mebruk fell-awen, et cetera. Ayɣer nekkni ur nxeddem ara un petit article, ad yili ma ayɣer tḥeqrem la JSK, ayɣer ur txeddmem ara lḥaǧa, ayɣer ur tkemmlem ara championnat, et cetera. Ur k-nniɣ ara wtet-d, ur k-nniɣ ara hedret leḥwayeǧ lɛali ɣef Crif Mellal, hedret leḥwayeǧ lɛali ɣef la JSK. Nekkini d Crif Mellal, je suis derrière lui, mais j'ai rien à foutre de lui. Nekkini c'est la JSK. Madam yeṭṭef netta JSK, aql-i yid-s, aql-i yid-s. Maximum, d acu-agi-nni. Mi kunwi xaṭi, Ad tekkatem i Crif, ad tekkatem i Crif, après, ma tesɛu JSK problème, yiwen deg-sen. Ad sen-iniɣ lemxeyyer fikum, iwacu la majorité fikum, li yehder ɣef JSK, u normalement, c'est à toi ad tbineḍ aqadumi. Eh oui. U keččini tesɛiḍ ttṣawer-iw a Dda Muḥ, tzemreḍ ad txedmeḍ les photos-inu ma hedreɣ. Tesɛiḍ ttṣawer-iw, tesɛiḍ Ur d-heggaɣ ara, ur d-heggaɣ ara, wama la prochaine fois ad tent-id-xedmeɣ. Maɛlic. Kečč, Majid, akk sɛiɣ ttṣawer-nwen, zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ la prochaine fois ad tent-xedmeɣ. Voilà. D'accord. Ad sen-iniɣ, wigi i ixeddmen akka, ad sen-iniɣ ntuma ما عندكمش ريحة الرجولية. Ur neqqar ara plus que ça, parce que normalement, madame tḥemmlem la JSK, tkerhem Crif Mellal, malgré tout, ad hedreɣ, ad iniɣ belli tḥeqrem la JSK. Parce que ntuma مخدومين هاد الشيء، البلبلة، وتقعدوا في البلبلة، وإن شاء الله ربي يخليكم في البلبلة ويدير لكم مشاكل في حياتكم. و JSK تقعد واقفة مدى الحياة، ما تموتش، والله ما تموت. ديروا واش تحبوا. آمين، آمين. آمين a Naṣer. آمين a Dda Muḥ, aql-aɣ i lɛewwacer, aql-aɣ i lɛid, lɛid en plus. إن شاء الله, ad k-iniɣ a Dda Muḥ, ad sen-iniɣ siwel, siwel. La prochaine fois, ad hedreɣ appel vidéo, akken ad walin aqadumi, mačči ma sɛan ara wagi akka, akka dinak. Parce que هما ما يسواوش، ماشي هما ما عندهمش ريحة الرجولية. ما عندهم، أنا pour moi، أنا je m'adresse كاع يتيك. اللي راهم يهضروا في JSK، انا ما على بالي يهضروا في ملال، هذاك الله يسهل بيناتهم، ما ندخلش انا في بين اللحم والظفر. اللي تهضروا في JSK انتوما ماشي رجال وما عندكمش ريحه الرجوليه. وشوفوا لو كان عندكم النيف، النيف كيما نقولوا، شوفوا سطيف كيفاش les supporters تاعهم واقفين، شوفوا مولودية كيفاش واقفين، شوفوا الياسما كيفاش واقفين، شوفوا CRB، شوفوا يا عباد الله، لازم فطنوا، فطنوا، ماشي الناس يكلخوا لكم بالفيسبوك وديروا j'aime، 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 j'aime pour، و à la fin compte دير j'aime، à la fin compte والله ما تزرد كوك، اين يكتب ما بصح ما بالكتب، خدم كان j'aime، j'aime. داير. أوني واش نقول لكم، نوكل عليكم ربي، أنا comme un supporter تاع la JSK، نقول لكم نوكل عليكم ربي، وإن شاء الله ربي يجيبها لكم إن شاء الله، إن شاء الله ربي يجيبها لكم. هذا ما كان. اللي يزيد يهدر JSK، أقسم بالله غير نزيد نبين له، وماذا بيا ندخلوا في ال privé، نهضروا أنا وياه directement. هذا كان، يعطيكم الصحة. Tanemmirt-ik, aya. Bonne nuit. Allah yessahel, Naṣer. Tanemmirt i Naṣer, iferreɣ-d ul-is, surtout ɣef les pages Facebook akini i ixeddmen tiwuɣa, i d-iqqaren yir awal. Je suis tout à fait d'accord yid-k, nekkni, d acu nettmenni, les pages Facebook aki, wid yellan deffir-nsent, parce que c'est des inconnus, c'est vrai, llan wid i ten-yessnen, d acu nekkni kan i nezmer ad d-nini, ama d lebɣi ad xedmen ayen lɛali. Parce que akken yebɣu yili d mmi-k, d gma-k, yettili-yak, ur yettili ara, bnadem daymen ad tessiyyeḍ ad t-id-terreḍ ɣer ubrid. Nekkni d ayen nettqellib d warrac-akini, arrac-nneɣ, ur nezmir ara ad ten-nenker. Ad ten-id-nerr ɣer ubrid, ad leḥḥun deg ubrid, ad ttɛawnen tarbaɛt-nsen, maɛlic, ad supportin, wi bɣan ad yessupporti CRB, ad yessupporti CRB, ayen, mačči d leḥram, mačči d ayen n diri. D acu? Ma supporter CRB, il faut supporter CRB. Ilaq ad tessekneḍ belli nekk je suis un fan du CRB neɣ du Mouloudia. Mačči teqqareḍ je suis un fan de la JSK, tekkateḍ i JSK, parce que tebɣiḍ ad tɛuddeḍ JSK s yir awal, s unat, s uqejjum d unat, bac akken ad tɛiwneḍ tarbaɛt i tḥemmleḍ, lḥaqiqa. Donc, il y a un doute, il y a un doute sur les supporters-agi. Il y a un doute, amek tarbaɛt-ik ad tt-teǧǧeḍ, ad tt-twaliḍ tettwaḥqer de la manière, surtout les sanctions disciplinaires, mazal ur tent-xdimen ara, tɛeṭṭlen deg-sent, bɣan ad tent-mḥun, i lweqt ideg tidak-nni i ssaɛdent JSK bac ad tt-klasi mɛa deuxième. Ah, acu? Donc, c'est kan ad dénoncer amer txedmem ccɣel-nwen d ṣṣeḥ, mačči ad tekkatem di la JSK kan, neɣ les dirigeants, neɣ les journalistes, akka am nekkini, imi ara d-awiɣ awal, ad wen-iniɣ, il faut faire le travail-agi. Donc, ilaq, il faut attirer l'attention, tenna s nneɛlat, neɣ s unnat. Ad attirer l'attention. s-tinim c'est pas normal, xas ur nettemsefham ara Racid Mellal, meɛna tamsalt-agi les sanctions, il faut qu'elles soient examinées. Umbeɛd dinna, une fois examinées, teffeɣ-d les décisions d'appliquer, ad twalim belli la JSK ad taẓ ar zdat. Mais ma tuẓ ar zdat, c'est vrai, axṣim-nwen irbeḥ-iken s unat, avec la réalité du terrain. Donc, d ayen i ken-ijjinin, neɣ ima c'est pas des supporters de la JSK, nekkini je doute de la sincérité-nwen, belli vous êtes des supporters de la JSK. Maɛlic, vous êtes des supporters d'une autre équipe, quelle qu'elle soit, Lmuludiyya, l'USMA, neɣ CRB, neɣ tayeḍ, maɛlic, mais beddlet isem i la page-nwen. Tagini ad tt-id-taf la page-nni fan de la JSK, barka ur tettkellixet ara fell-aneɣ. Nekkini, pour moi, faqu, akken qqaren. Voilà. U nniɣ-awen, tmenasem-iyi-d d acu ara yi-d-tessufɣem neɣ ara yi-d-tesnulfum. Saburuga. Saburuga tesnulfut-d ayen iɛeǧben. Nekkini, umi-iniɣ, igenni teṭṭfem f uqerru-s, ṣaḍut-tt-id. Ur ken-ugadeɣ ara, parce que d awal lḥeqq i d-qqareɣ, ṭṭfeɣ deg-s akken yebɣu yili lḥal. Tebɣam ad d-nemlilet ar mxaṣṣam, tebɣam ad en direct ad nehḍer, ad nehḍer, siwlet-d akka tura, ad d-ɛeddim, y a aucun problème. Zgelli yessawel-d yiwen pour la mise au point, ɣef la page-nni JSK contre tous, d ṣṣeḥ, sɛan lḥeqq, ur walaɣ ara le commentaire i d-xedmen ɣef la décision n la FAF, nniɣ-as iɛǧeb-aɣ amek la page-agi txeddem-d ccɣel lɛali ɣef la JSK, meɛna tikkelt-agi ur d-wwiɣ ara awal. Mačči yeɛni nnan non, a Dda Muḥend, hata newwi-d aya d uya, kečč kan ur twalaḍ ara, uqbel ad d-ssiwlen, j'ai fait la mise au point, u hedreɣ-d fell-as, u ḍelbeɣ-as ssmaḥ. Titre amical, mačči tura ur xdimeɣ ara un crime, wala lḥaǧa i teswiɛt ur tt-walaɣ ara, ima ahat ur rriɣ ara ddehn-iw, voilà, mais l'essentiel xedmen un très bon commentaire, am nutni, am JSK 7 étoiles, xedmen de très bons commentaires, ilaq ad kemmlen akkagi, u nniɣ-t-id, u ad t-id-ɛiwdeɣ chaque fois. Nekk amer d lebɣi, la JSK, l'administration de la JSK, elle va s'intéresser à ces pages. Les pages-agi, Facebook, surtout tikini yesɛan une audience lɛali, u xedment lxedma lɛali, xas d ixṣimen, ilaq ad sen-tesmeḥseḍ, ad ɛiwnen la JSK d'une manière ou d'une autre. Ils ont un rôle à jouer, nekk amer ad yi-d-yesmeḥ Ccix Mellal, il va essayer de les contacter, ad yehder yid-sen, il va essayer de trouver un terrain d'entente, ils seront informés régulièrement, ad tabaɛen la JSK, ad ẓren, parce que ticki ẓran lḥaqiqa, qerrben-d ar le club, xedmen un très bon travail, nutni ils vont être convaincus qu'il y a un travail de fond qui se fait, donc ad yili le respect pour la direction, umbeɛd, en conséquence, tarbaɛt ad taẓ ar zdat, ad teffeɣ deg uɣeblan-agi, les joueurs ils vont se sentir bien, ils vont se sentir belli ḥemmlen-ten yimdanen, belli ur ilaq ara ad ttagaden, bla, voilà, comme ma tḥemmlem l'équipe-nwen, akkagi, surtout dagi mi ara leɛben dagi, ad ḥussen iman-nsen, les joueurs belli ḥemmlen-ten yimdanen, xas ur rbiḥen ara, xas xedmen, xas xesren, imdanen ḥemmlen-ten. Hadi hiya. Une fois ara ḥussen akken les joueurs, akken nekni zik nḥemmel l'équipe-nneɣ la JSK, akken yebɣu yili lḥal, iban daymen trebbeḥ. Il faut que c'est très important, c'est psychologique, c'est psychique, neɣ psychologique, psychique. Les joueurs, mi ara ḥussen iman-nsen ḥemmlen-ten yimdanen, ils xeddmen l'effort encore plus. Voilà, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Uqbel kan ad nruḥ, surfet-iyi, walaɣ les commentaires, le top chat, walaɣ tamezwarut, yiwen, un très grand journaliste, journaliste lwaṭan, Mass Ḥsen Ṭahrawi, iban dayen deg top chat belli yella d yid-neɣ, donc il a suivi le travail-agi-nneɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Ḥsen, ça fait plaisir imi k-id-walaɣ, walaɣ-d isem-ik din di le top chat, ad s-iniɣ lɛeslama-k, mebruk lɛid-ik, lɛid tamerbuḥt, ncallah, kečči d tarwa-inek, la famille-inek, akken ma tella. Ad iniɣ diɣen i Fouad Dilion, d ameddakel n tedwilt-nneɣ, ad s-iniɣ lɛeslama-k a Fouad, mebruk lɛid-ik ula d keččini, lɛid tamerbuḥt inek akk d twacult-inek, voilà, ad wen-iniɣ ncallah d lɛid tamerbuḥt ara d-yuɣalen fell-awen, u d-tuɣal fell-aneɣ di lxir d lehna. Ad wen-iniɣ ad nemfaraq akka ihi, ad wen-iniɣ ar tufat, ar ass nniḍen, ama azekka, ama senzekka, ad d-nuɣal direct-nneɣ, ad d-nawi ɣef wayagi-nni. Donc, mebruk lɛid-nwen, ar tufat.